มมุติว่าวิทยุไม่ดีขึ้นตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เรื่องเหม็นเหรอทำอะไรไม่ได้แล้วมาให้เองใช้เวลาซื้ออย่างเดียวอันที่มิดแต่กูยังได้ถึงไหนก็เอาคิดว่าอย่างเงินไม่ซื้ออีกที่ว่ามี2 แถบมีเตอร์หมอนเล็กหมอนใหญ่ที่ว่ามีกระดุมสีแดงด้วยกูยังไม่ได้หรอกแค่นี้เองซื้อแล้วคนไหนก็โอเคแล้วไม่ซื้อเหมือนที่เอาแค่ออกฝักที่บานเลยเป็นเอาเยอะไปมูว่ามีโอกาสที่อนาคตสมมติว่าไม่อยู่ที่นี่มันก็ใส่สาวกาศข้างบนอาจจะเอาสาวกาศใหญ่กว่าแต่ไม่ต้องมาเปลี่ยนคงมาเปลี่ยนสาวกาศอย่างเดียวแต่เส้นไฟเส้นไฟใช้ได้Snow Whiteอีกแล้วดราม่าบกน้ำบริวูดจระเข้น่ากลัวยัสตาร์ได้นี่ก็ไม่ต้องหาซีรีส์อะไรมีแต่เก่าๆที่เราไม่มีซีรีส์ใหม่คนนี้ใส่แล้วนานมากนะไม่ได้ใส่ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่1 เดือนกว่าจะแล้ว In the 13th century, a young Venetian traveller walked along these ramparts here in the city of Xi'an. It marked the end of Marco Polo's journey on the dangerous path that once connected Europe to the Middle Kingdom. Well, I'm now going to retrace part of that momentous journey as together we head westwards through the desert.
deserts of western China along the Silk Road. Join me. Oh, perfect timing, Coulson.朋友你好，走吧，走吧。我的朋友，在英国没有这个。啊，不是，不明白。怎么走？我怎么走？啊，好的，right. He said, stop talking to me. I'm trying to drive you. These are the walls. The ancient Xi'an, again used to be called Xi'an, is กู the นานหรือเปล่าทำหมอ when Marco Polo อ่าน landed. เดี๋ยว It was the first capital of China. This อ่าน town ทัน was เหร the อ first อ่านแล้วคุณฟังรู้เรื่องเหรอ and it marked the very end of the Silk Road. This is where it all ended. And this is where we begin. มันมีปัญหาอย่างเดียวเวลาพูดภา Not ษา talkative driver. จีน ภาษาไชนีสอะเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย อืม Xi'an. 谢谢你，好的，谢谢你，非常有意思，非常有意思。你在是吗？Very interesting，有意思，非常有意思。OK，没关系，阿里 pay，没关系。 ให้สแกน Well, I thought I knew how to say very interesting. Obviously don't. 多少钱？我不知道。你好，多少钱？为啥？啊？为啥？好的，再见，朋友，再见。Well, we made it to the railway station somehow. Here it is. 再见，朋友，再见. How am I going to survive the rest of the Silk Road if I can barely get to the railway station? ใช้ซีดที่นวดอีกแล้ว อืม Do you know what I like about Chinese railway stations? It's not just that they're big, massive, orderly, no drunks, no drug addicts loitering about. But เขา they บอก also ใจใช้นี่เป็น have these ไอ้นี่ เป็นคนที่ว่ามีระเบียบใช่ไหม row upon แต่ row เวลามาที่ประเทศไทยทำไมเสียงดังเหมือนผีบ้า of เลย train. จำได้ไหม อืม ที่เราอยู่ที่ดอนเมืองอ่ะ China. มันโลกิจไม่เห็นเป็นระเบียบเลย See if we can make it ไม่ work. ก็คุยกับคนที่ Right. He's asking me some questions. What should we do? Alright, Should we now. do 30 Sure. minutes for I'll 25? tell. I think we should. คนอเมริกา Press ที่ว่า that. สูงมาก Is that ที่ it? ว่า I'll ฟัง press จั that. กรยาน เออ Ah, บอกว่าคนไชนีสพูดมาก is that ใช่ it? Press that. พูดมากแล้วก็เสียงดัง It's going a bit too near to my prostate at times, but this is just the difference between Great Britain and China. Is that in China you can have nice things like a row with massage chairs for people to use before their train journey. Imagine this in a British. Imagine this in a British railway station. It's really powerful. You couldn't have it in a British railway station. You'd have a load of dodgy, bloody, illegal migrants taking shits in them. But here in China, people respect, it seems, the infrastructure a lot more, so they can have nice things. Britain is a world away. คุณรู้เหรอ It really is going for my No. prostate. Might have to extend for half an hour. We have a special line in China for celebrity bloggers. Oh, is he one too? เสียงมาทำไมแล้ว เอออุ้ยอะไรล่ะไม่โดนหรอก Oh, there you go. The riffraff go in the other queues. Our celebrities. Right. Where's our train? To the city of sinning. Sinning. For sinners. You can't volume. There you go. Hold up. 身份证， Oh, good. Here you go. Carriage one, seat number 12. Hold the shishin. There he goes. Up in on the flipping aeroplane. Check it out. First class to Sydney. 12F. 12F. Oh. It's like being in business class on a flight. Look at that. Oh, that little place messed me up. Chill out. 36 quid for 4 hours. Good old John Boy. นี่อะไรเครื่องบินหรือรถไฟอะรถไฟ Long tunnel zero on our journey. And that's because we've left Xi'an behind and also the lowlands of China, which are mostly populated by the Han people, the dominant ethnic group of the nation. But now we're going to wind our way up to the Tibetan Plateau, where the people, the ethnicities, and the cultures
这里呢，非常不这个非常。不知道甲鱼官那是悉尼啊？对，不知道，我想看看。谢谢你，谢谢你。We're here in freezing คน cold. นี้พูดหลายภาษาเลย It's freezing cold here. But ผมพูดทุก I ครั้ง don't know ด้วย what cold is in Chinese. ไม่เบื่อพูดว่าคนนี้พูดหลายภาษา Anyway, พูดไม่เก่งไม่มีใครฟังรู้เรื่องเลยเขาพูด check out another massive railway station in the middle of flipping China on a chilly day in old Sydney. Let's go and check out some communist artwork ไม่ before เก่งเรื่องภาษา we continue. Look at it, Sydney. Middle of China. No one's ever heard of Sydney. ทำไมไม่ชอบประเทศไทยอะไรอะไร Population of เงี้ a ย few ไม่ million. รู้ครับ Look at the buildings, the infrastructure. คิดว่าประเทศไทยร้อนไปมั้ง ไม่เกี่ยว Situated as ชอบ it ไป is ที่ up ประเทศที่ว่า on high plains. But check this out. What I want ค to น show you. เนี่ยส่วนมากไม่ได้ไป The communist sign of Sinning. ชอบรั Right ส kind เซีย of อะไร town, เงี้ย bit of communist paraphernalia when you arrive in the city. รัสเซียยูเครนหรืออะไร To เงี้ย remind you that we are ไป in ป the ระเทศ People's ที่ว่า Republic of น่า China, กลัวน่ากลัว run by the old ยินไหมล่ะ communist. อินเดีย อินเดีย ปากีสถานอะไรเงี้ย Flipping heck. ตรงนี้ไป Probably get in Dean. trouble for desecrating the fake grass. Anyway, where do we go now then? Right, listen, I know where we're going. I'm looking for a taxi. Hello. I'm looking for a taxi. ไม่รู้เรื่อง She done that. This is the interesting Hetfuza thing about China, is that they build these massive infrastructure projects, giant railway stations, bridges, these cities that we can see up ahead of us, these big modern buildings. All these projects. But the strange thing is, you never see the people. Salam. Pleased to meet you. 我很高兴。心里。Okay. Wait. Look at this. A nice Muslim chap. Hold up. 这个什么 You search which can我是英国的。英国的 London. 对。我很高兴认识你。很高兴。Pleased to meet you. Yeah, photo together. Come on, let's do it. Well, I'm a celebrity in Sydney. Let's do it. I normally charge people for selfies, but I'm going to let this guy have it for free. Come on, let's do it. เพราะว่าส่วนมากแก 我的中国的朋友。 เอาเงินเนี่ยสมมติว่าคุณเอาเซลฟี่เป็นเบอร์โป้ 漂亮。 ถ้าคนอยากถ่ายรูปให้เสี So, ยตังค์ as ให้ I เขา was หรอ saying before, เออ I didn't realize I was such a celebrity in old Sydney. They build these massive projects, but there's no people. There's meant to be บอกว่า 1.5 ให้ million เข้า people ฟ in รี China. เบอร์โป้คิดว่าเป็นตัวอะไรพูด The ไปเรื่ cities อย are empty for some reason. I don't know if COVID did away with a lot of them, คิดเงินทุกสิ่งทุกอย่าง or คนนี้ what the situation is, where they all are. Like you just never see masses of people like you see in India or Bangladesh or somewhere. Yet there's more people here than in those countries, I think. Anyway, let's carry on into little old friendly Sydney, where I am a bit of a celebrity, it seems. Hello, how are you? Pleased to meet you. Wow, I'm a major celebrity in Sydney. Flipping heck. They must watch the channel. Hello. Wow. I might move to Sydney and sing. Well, what I've noticed just by leaving Sinning railway station is the amount of headscarves and little Muslim caps, whatever they're called, that the people here are wearing. And that's because we're becoming closer and closer to Xinjiang. But we're not here in this city to see Muslims, we're here to see Tibetans. See if we can find some. Where are we? Taxi! Come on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 ! 这个come on! 好的。一个可以吃。多少钱？一个可以吃。
เนาะ Man kan kitta ju vad fucking sura är till kitt. มีชื่ออะไรเนี่ย Men man kan jag bren man ser. คุณเปลี่ยนดิ Man kan med kin pulsa lä och så hon. คุณทราบวิธีไม่ได้นะโกรธเต็มท้องเลย Men det kan bollung ni. Men man kan med av rödbetor det var. มันไม่ติดแอดช็อปป้าอะไรเงี้ยคือ Oj, choppa mig in i. Bucka bucka. แล้วกินอะไรอ่ะ Man går pudding med kin då. ทำไมไม่ซื้อพิซซ่าอันเล็กๆๆ Talking to random other campers. ๆเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดิ The Silk Road obviously brought goods. That was the idea of the Silk Road, bringing goods from between Europe and Asia. However, it brought something also much more long-lasting. That is religion. You're going to go and check out that place now. Oh, no, you saw. Well, finally someone understood my interest in it. This is real China life. Little old bloke sitting outside shops, nothing to do. Up ahead, I can see some Tibetans. Check out this place. Where the hell are we? He's bringing me down little roads and old gates. In the distance, I can see massive mountains, snow-covered mountains. Wow. Oh, we've made it. I think. Where are we? Oh. Oh, 谢谢朋友。你是黑帮人。Okay, hold it. Ah, that's it. I told him he's a very bang eren, which I think means a cool dude. How do you live? We've come to this monastery here in Tibet, the very edge of Tibet. This is Tibet. Although it's the province of Singhai, we are up in Tibet. And this is the second most important and the second largest monastery in all of Tibet. Look at it. Hundreds and hundreds of years old. It was Indian Buddhist monks who traveled the Silk Road 2,000 years ago, crossed over the dangerous Himalayan passes that brought with them their religion, where it flourished here, up on the high passes of the Tibetan plateau. Little Tibetan lady, little Tibetan babushka. Never seen one of them before. Let's walk together. Oh, she's got COVID. Bara mi covid. Ring till I. นี่แหละ Bara mi covid. เฮ้ยมึบ Oh, Shishini. Thank you very much. Shishini, a nice person. Ah, nice, friendly Buddhist lady who's given me a little sweet. And I wonder what Marco Polo made of the Buddhists when he came up here in the 1200s. These temples, not this exact one, but other ones, other Buddhist temples, existed here when Marco Polo passed through. Oh, I've ended up in a Chinese tour group. Oh, I'm following the flag. 你好，很漂亮，这个很漂亮。Very, very yes. Wow, there we go. I've joined a tour group. 你好，Julie。你好，Julie。你好吧？ Wow. Friendly people, but you haven't got a clue what I'm saying. I Det thought var Julie was a word I intervju learned med in Neukvart. Ladakh, ใช่ปะ which I presumed meant flipping Den är hell. åsikt som ni på vad som ni blir Maybe it tänkta doesn't, boken. because when I said Julie, she had no idea what I was talking about. Sätt av någon nunnen och. อืม Ja. แค่เอ้ย Here they come.
Come เปิด on. ประตูหน่อยไหมล่ะ Kolla. Och 90 år. If you read and believe the Western press, you'd believe that there's no freedom of religious expression up on the Tibetan plateau. That people aren't free to even speak their own language. However, from my admittedly very superficial 20 minutes here in the temple, where people are openly praying, where I've heard lots of Tibetan being spoken, where there's Tibetan writing everywhere, where the monasteries are open, it makes you wonder if maybe the Western press isn't telling the full story. And just maybe, things ain't too bad up here. Is that right? Yes, she agrees. Michal. Yes, yes, tog jag. เปิดประตูนอนน่ะดีแล้ว 20 UN for Yiga? 20? เออ Digga shima. 这个50 50? 50? OK 50太贵了。太贵了没有 Come on then, because you're a young are you a Buddhist lady? Are you a Tibetan lady? Worship. Yeah, OK okay. I'm in a good mood, so I'm going to buy something. Don't give me the no change stuff. 哎呦我这样你有吗 Hello 为什么没有？这样我也是这样 Hold on. 你等一下我给你看一下你给看一下 OK Oh my gosh, you're a jolly little Buddhist. Come on then, Zola. Zola. 姐 Yeah, wow. I got hustled outside of a Tibetan temple for a bracelet. Maybe it'll bring us luck on the Silk Road. She could just walk off and I won't be able to catch her, walk off with my change. Where's she going? Little legs, strutting up the road. Oh. And I know what some of you fucking idiots are saying. You're saying, just give her the fiver change. No. You simps. What's happening in here? Oh. English no Henfusa. Oh. What Henfusa? 对 Really? Yes Henfusa. Yes Okay. What's going on? 谢谢你。那个这个 One, two. 哦 OK 50 Okay. OK Okay, my 50 friend. OK 谢谢你们。对 Thank you very much Okay. Oh, nice English. Oh, 英国的，你是英国的，你是不中国的。เออ 谢谢。 เออ Very nice to meet you. Bye bye. 再见. Bye bye. There we go. We met ourselves a little friendly Tibetan. And I bought a bracelet I don't want for a fiver. She must have said a fiver? Flipping, you can take a train across China for £6. I paid a fiver. Shishini. Right then, let's have some fun. If you've been watching this เล่น channel, เหมือน you เด็ก know that sometimes I get myself into some pretty hectic Oh, God. situations. So I want to watch all my favourite shows and restricted location content at the end of the day to unwind. How do I do that? I use Proton รู้แบบ VPN. เร็วเลย By safely connecting to one of Proton's thousands of servers in over 110 countries, I can log into Netflix as if I'm in America or Sky TV as if I'm home in Britain, and even connect เขาขายอะไรคะเนี่ย social media platforms. Very important อินเทอร์เน็ตเก in ม a โท country ร like ศัพท์ China. อ๋อ ก็ได้ที่ทุกประเทศเรื่องทุกประเทศ เห็นปะ Bits remain private, and with its VPN accelerator, I get a high-speed connection for a smooth streaming experience. Whoa! Boosting my speed by up to 400%. This is lethal. Proton helps you protect your privacy while browsing, even on restricted networks, meaning I can access news and social media sites Guys, I need from to back home, no matter where I am. With its strong security encryption, you can explore the internet around the world securely and without worrying about prying eyes. Proton VPN works with Apple TV and Fire TV, basically with every way you can possibly watch your favorite programs, with one simple tap connection wherever you are in the world. Woohoo! Just like me, use my link protonvpn.com/boredandbankrupt to get a mega 70% off Proton VPN until the 28th of May, when it then goes back to the very generous 64%, and watch whatever you want in whatever location you are. Take back control with Proton. Okay? 没关系，谢谢。
the VIP gate I go. I'm such a VIP now. Even when my passport doesn't work, they still say come on through. However, we're about to get on a train down to Gansu province. But the only ticket available said it's on a เหมือนเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับคนนอร์ hard เวย์ seat. แล้วเหรอ I don't know what a hard We'll seat see. is, but we're going to find out. Hope I'm not นี่ roughing ก็ it เป็น with เพื่ the อน riff นะเป็น raff. ไม่ได้แก้วกันนี่ชอบ I'm a bit of a อยู่กับ celebrity in อี Finland. กสองคน Whatever this town's ค called. นชื่อเบนแล้วก็คนชื่ออะไรคนกรีซ อืม แต่ตรงนี้เมื่อเนี่ยไปคนเดียวเพื่อไปกับ Hjärnan เพื่อน är fantastisk. Den kan skapa en idé, bygga på den. Större, större och större. Men vad hjärnan inte kan du med Strator. Skapa en hemsida och din idé på 1 år gratis. Strator, tänkt och gjort. Train station, what bloody platform? He asked the only one who obviously doesn't know. Anyway, we're waiting now for our train down to Gansu province. And I hope it's one of these trains. Look at this train here. A proper old Chinese old school train. That's what I want to be on. I don't want to be on one of these fancy ones. I want to keep it real. I know I'm a celebrity in sinning, but still, I want to keep it real with the people. Get shouted at. Can't talk to a celebrity like that. Hell yeah, we're on an old school train in China. Let's do it. Check it out. Proper. Old school train, still 10 times better than British train. But anyway, let's jump on in. 60, 50, where are we? Huh? It's a GoPro, yes. It's like a GoPro. It's a Sony, but it's like a GoPro. Yeah, a small one. Oh, you speak English? A little bit. Where are you going? Huh? Urumqi. Oh, it's very far. It's very far. Oh, yes. Okay. Okay, I'm going. You can't find your way. Hold on. Try one. Yes. Photo. Photo. Possible? Oh, really? Is it legal? Photos? Maybe. Oh, no, that's sorry. Don't worry. Don't worry. Okay. What the hell is this place? But you speak English. You speak English. A little. And this lady speaks English. Wow, okay, I'm surprised. This is good. I can't speak English. No, you speak nice English. You have nice accent. Wow, better than my Chinese. Well, this train is full of workers, basically migrant workers who are traveling to Xinjiang from eastern coastal cities, looking for new opportunities. And some of these people will be traveling on this train for 3 days. That's right, the lady opposite me has already been on the train for 45 hours, sitting in
in one of these seats. Nothing to do, just looking out the window. But the people are friendly at least. Not much to do on the train to wherever we're going. Everyone's so fascinated by my passport. Look how they're all looking at my passport. They've never seen a British passport before. That's the power of a British passport. Useless in Europe, but in China it's still got some street cred. ไม่กลัวคนขโมยเหรอ It's a very noisy Jaya เพราะว่าน้อยเสีย here in เสียงดัง Gansu province. And that was the greatest train in China. Oh, Nimenhao. น้อยซี่แปลว่าเสียงดังเหรอ On the Huh? communist train. น้อยซี่แปลว่าเสียงดัง This was from a hotel. Hold up. There you go. Just helping out the women of Gansu. Wherever I go. Right. I booked into an ibis for 12 quid a night. Let's see what it looks like. 12 quid ibis. Welcome to the ibis. Let's check it out. เป็นโรงแรมเมืองที่กรุงเทพที่เราเคยไป ชื่ออีบิส Fancy อีบีดเหรอ for flipping จำไม่ Gansu. ได้หรอก จำได้ Right then, let's see what 12 quid gets you at the ibis in Gansu. Oh, I like it. Nice bathroom, sink, shower, hog. A lovely bed, a lovely desk, do some editing, and a view of flipping mysterious Gansu province. The bright lights of Gansu. Better than an ibis in flipping England. No illegal migrants being put up in the next rooms. I like it. Good old China, good old ibis. Can't beat it. Well, that, ladies and gentlemen, is how our first night in the Middle Kingdom ends. Eating kebabs on the Silk Road in the footsteps of Marco Polo. See you tomorrow. เหมือนไม่อร่อยเลยอาหาร This fortress was probably the most important place on the entirety of the Silk Road because it marks the very end of the Great Wall of China and the western edge of the nation. This very gate was the entrance point to the Middle Kingdom for traders who'd come from India, Afghanistan, Europe, Venice. It marked the very end of their journey. Wow. Imagine, if you will, for a second, you're a traveller. You've come all the way from Europe in the 14th or 15th century. You survived brigands and bandits and dangerous passes. And finally, you see this. The edge of the Middle Kingdom. Safety, opportunity, riches that lie beyond this fort. Maybe you'd read about it in Marco Polo's book, the excitement you would have felt under a leaf that you survived. Wow. We're still standing here, hundreds and hundreds of years later, full of noisy Chinese tourists. You got เพราะว่าน้อยเสียอีกแล้ว They weren't here back in the day. But here in คน Gansu คนจีน province, เที่ยวเสียงดัง อืม บอกเป็นตรงนี้ แน่นอน who knew mysterious Gansu province? Had no idea. เสียงดังมาก Hold on.
ไอ้ตัวนี้ที่พ่นเหม็นนี่เหรอ Harder. ใช่ไหม Ready? They Yeah. stink. Phew. บอกว่าเม่ง I'm holding on. Huh? Saying your camel stinks. I think I offended her. Here we go. Harder Joshua means up. Shao Kuai? Oh, this is Shao Kuai, the camel. And it's the kind of camel that Marco Polo would have ridden back in the day. We're heading down now to the Great Hall of China on Shao Kuai. They stink, Shao Kuai. บอกว่าเม่ง เหม็นแล้วยังไปนั่ง Luftfiltrering till nya nivåer. ไม่ได้อาบน้ำเลยมันแตก บ้า ฮะ โน ไม่รู้เลยพูดถึงเรื่องไอ้คาเมล โอ้ เขาบอกว่าไม่ได้รังแตก Den finns säkert second hand på Sellpy. มันตูนด้วย อืม Hitta det du söker. แต่มันไม่ชอบรังแตก Enkel, min priser. เมื่อเล็กก็เลยไม่ยอม Boka โน sommarresor. เล็กล้างทุกวัน En vecka i solen. Och tid tillsammans. Se alla erbjudanden i TUI-appen och på tui.se. TUI. Allt som en resa kan vara. Ah, Howder. Shishi. 这就是长城， Chun Chun. 对， Wait, Chun Chun. 万里长城。 Chun Chun. Okay. I don't know why you shouted it. Zoba. This, as the lady said, is the Chun Chun, the Great Wall of China. The very end of it, it ends here in this portrait. And it might not look like how you expect, because you've seen tourist pictures, you imagine it with bricks and long lines over mountains, but for much of its length, this was the reality of the Great Wall, a mud ramparts like this, built to keep out the barbarians, Timur Okay. the Lame from Central Asia, Genghis Okay. Khan. Zoba. Hmm? And this is it. Okay.ใครมาเป็น And we've seen บอก it มัน with ตึง touch เลย โน สติ๊กกี้ here. No Gansu. Right, that'll do, my love. Zoba, Zoba, Zoba. Enough. Before I fall off and break your bloody leg. หิวอะไรเด็ดข้าวกิน กินกับกระดูกไก่ นานเลยที่แล้วคงกิน Have a photo of me on a camel มีข้าวอยู่หน่อยนะคุณเดียว for the memories. It might even be a bumper. Just do like this. Can you delete my wrinkles? Oh, Jega, Hemdiario. Wow, look at me. Marco Polo. Sheshe Panyo. Hold on. All rubbish for China. Sheshini, Sechin. There you go. Came to the Great Wall, and I've got a photo that's out of focus to prove it. If you squint, you can tell it's me. Sheshe Sechin. 5 o'clock in the morning, waiting for another train. In another massive railway station. It's like Groundhog Day when you travel in China. You just go from huge railway station to huge railway station, saying the same thing. It's on film. Isn't it big? Isn't it clean? Oh, there's no tramps. Flipping heck. This is what it's come to. Now I'm going to get on a train. I'm going to say Ni Hao or Bujadal 10,000 times. Bloody hell. Tantanhao. Oh, VIP. Thank you. Hold on. ทำไมมีไก่ทอดมาของคุณเอาป่ะ What I like about this town is that the VIP queue is for real VIPs. น้ำเขาหนาว Using it เอาน้ำใช่ไหม without my permission. Right, where's the train? To Dunhuang. It's the old school version, once again. And this time I put to bed our first train with a bed in China. We're ticking off all kinds of firsts on this trip. 21, seat 20, bed 21. 20.
some sleep for a couple of hours, hopefully. And I'll see you when the sun comes up in mysterious Gansu province. See you later. We're now passing through the Taklamakan Desert, which is an ancient sea. And you can see the bottom of the seabed now. Look how the rocks have formed. You can kind of see the shape of where once before were waves. An empty, empty desert. It means he who enters shall not leave. เล็ก Let's hope we มัน get ต้องลืมน้ำแล้วก็แปรงฟัน 我打车带你带到市中心， in that chair. 我打车 bus 出租。 Okay. I didn't understand. What moving night? Hold on. We made it to Don Juan with my new female lady friend. She said, follow me. Know where she's taking me. Flipping brides. They don't build small things in China. Everything has to be massive. Check out the railway station. Only a little town, Don Juan, but bigger than Waterloo. Where's this lady taking me? 我们去哪里？我们去那个火车站，对，好的，这个不是彰化这是东黄火车站，啊？我们去那个东黄市区，好的，然后你再去看你住民宿还是要住酒店，我明白。我带你一程。好的，我的天，那个好意思，哎呀，就我昨天车搭上的，我们火车站刚搭上去的， She's now negotiating my price. 挺累的， So I've got the big one. It's white. Very good looking. 这样， Shall I keep me for herself? Sex slave. Imagine being a sex slave in Don Juan. Is that how my life ends? Obviously it makes sense. 这个就到东黄市区，这个中文，哎，对，好的。我要去忙我的。这个你的什么？你的饭店。Okay, bye-bye. Roger, bye-bye. Why the hell has she brought me to the middle of nowhere? I've got a place I want to go to. She brought me in a taxi. To the middle of bloody nowhere in Don Juan. Oh, 你好，小朋友。你好吗？你好。我很高兴认识你。你好。 นี่ห่าวแปลว่าอะไร There you go. The adventures you can have in old Don Juan. There's a place I want to go ทำ to. ในแมกาเรื่องอัน But นี้ that woman said, come with นี่ me. ห่าวแปลว่าฮัลโหล I have เหรอ no idea why she brought me here. To empty Don Juan. Where are the people? There's massive buildings everywhere. Oh, that's a funky car. There's massive buildings everywhere, but no people. China is just a huge ghost town. It's very strange. 这个住店，我的朋友，这个住店，好的，我是老外，没关系，好的，对，我是一个人，对，我想一个，one night，这个我的。对，放到这个地方。哦，很漂亮。Oh my god，谢谢你，好的，谢谢。Come by any time. Okay, thank you. If you're bored, come and stay. Say Jen. Wow. There we go. ทำไมคุณไม่ซื้อหมูชุบแป้งทอดมากินบ้างอะ Well, that works. But I get a room. หมูชุบแป้งทอด $20.99. You get a little divan. หมูชุบแป้งทอด You get a หมู nice ที่คุณชอบกิน you อะ get a big TV. ที่มันมีแป้งอยู่แล้วอะแล้วก็มาทอด หมูชุบแป้งทอดอะไรไม่รู้ ที่เป็นกล่องวันเนี้ยที่ลีเดอร์อะ Right. Now we've got to get to the ที่คุณ place. อยากซื้ออะ This way. หมูชุบแป้งทอดอะไรไม่รู้อะ Before Islam came to หมู this ชุบ region, แป้ง it ทอด was อะไร overrun by the
the way of the sword. อ๋อนิสเซต อืม แล้วว่ากินกับหน้าเบื่อกินกับมัมบด เหรอซ้ำ And ตามอี some ก of the Buddhist monks in this oasis, Danhuan, had แล้วก็เล็กก็ชอบทำไฟไหม้โอ้ทำให้ไม่สุกเลย อ๋อ ต้องทอดใช้ไฟอ่อนๆใช่ไหม Let's see if we can look at something. I'm not meant to be filming, so I have to do it on the slide. บางครั้งฟักกินไม่สุกเลยขนาดแดงเลยแล้วก็นุ๊กปุ๊บ โอ้ Well, that was the biggest waste of time I've ever had as a traveller. I travelled 5 hours from Jichuan on that train. So look and show you guys the Buddhist caves. Only to have a no camera policy strictly enforced. So that's it. Now what? Fuck's sake. What disaster. Yeah. Hello, oh, you speak English. Ah, how many more fucking times am I going to say ni hao, wo wu zhi dao? Jesus. 我要出去放一个，一个面条，还有一个啤酒，行，好的，谢谢。 นี่อะไรไข่เหรอเมื่อกี้ 哪里有的？好的，两 โอ้ 位， นี่ก็ซุปหน่อย 谢谢。 ดับเลยหัวแตก Whereas กินดับที่สวีเดนได้ to Xinjiang, Yeah. show you ประเทศอื่นไม่ได้ใช่ไหม and some other Silk ดับ Road cities. ส่วนมากไม่อร่อย But the situation is that without any more Mandarin, I can't do much. What am I going to do? Say ni hao again. So even ordering these noodles was a flipping a difficult experience. So I'm going to go back to Europe. Keep on practicing the odd Mandarin. The Mandarin hasn't defeated me yet. Come back in the future, explore some other part of the country. Hopefully we can communicate a little bit better with the Chinese people. All right, guys. Until next time. 很好吃，再见。 จบแล้ว ตรงนี้ ต้องไปฟักกินทำออกตรงนี้เริ่มขึ้น เยอะแยะ มีคนเที่ยวหรือว่ามีคนเดียวที่นี่แล้วก็ขึ้นเนี่ยทำไมต้องเป็นลบออกอืม อืมแล้วพูดโทรศัพท์อะ นั่นเลยแล้วลบทีวีเหมือนกัน อืม เอา น้อยกว่า very bold มีแต่หนังบี้เยอะแยะตอนนี้รู้หรือเปล่า คุณมีหนังที่นี่อีกไม่ใช่เหรอ ที่กล่อง อืม หมดไปแล้ว ไม่มีเลย เห็นมีฉลามมีอะไรต่ออะไร
หนังอะไรนี่หนังเรื่องนี้คือแบบ ที่เราเคยดูไปแล้ว ใช่ ใช่ไหม ใช่ผู้ชายแย่งผู้หญิงไงแย่งผู้หญิงของผู้ชายคนนี้ อืม เสียงเหมือนม้าเหนื่อยเลย Upptäck en värld av kaffe. Fylld av rika smaker och intensiva aromer. Varje kopp kaffe från Lor rymmer ett unikt ögonblick. Väck dina sinnen. Lor. Pleasure is gold. Vi på Volga vet hur jobbigt det känns när det är här hemma. Men nu råkar vi få smälla längs med vägen. Så gör vår erfarenhet skillnad. Snabba besked. Och kunnig hjälp. När du behöver det som mest. Vi är med dig hela vägen.ม้าเป็นไรอะเหนื่อย เหนื่อย We have been expecting you. เหมือนคนอินเดียแดงใช่ไหม Please, sit down. ใช่ มันเม็กซิโกอะไรนี่แล้ว คนเล่นอินเดียแดงผู้ชายคนนี้ Eat. $1,000.
รถแต่ You raise this pot here. $50,000 gold. Lady, I'll take you any goddamn place you want to go. Is that the kind of respect you show for royalty? Look, business is business. I happen to be a businessman. And besides, เอาหน้าเปลี่ยน I ไป really เนาะ thought you were a princess. ครับ โอเค บางโต๊ะโต๊ะโต๊ะ $100,000. How's that supposed to be? This belongs to me. Du man räcker det. เนาะวันละเนาะ Och ni uppe เอานอนเหรอ med och jul. Och på en soffa. Man kan stå till nord uppe. Med några och någon. Lite sången. Någon och nann till soffa. Alla gick. นอนนิดหน่อย In this place, they once kept the treasure of Rodrigo. What? The treasure of Rodrigo. Jag bor jag tar med det. กดเยอะ Det är fucking cowboy แบบไหนอะ เอาบอกไม่กด จะเป็น fucking มาดูอย่างเงินไม่ใช่ดูซ้ำซากเลย ก็ต้องดูแบบนี้ต้องมีกระหน่ำทำตาเห็นไหม ไม่ชอบ โอ้โหพวกไหนอะบางเนี่ย Who's that? Our enemy, the barbarian. What about them? The Moors. What? The Moors. Det är det. If people are fixing to bunch upon one another,
250 อืม ไม่มีเลือดไม่มีนิ้วไม่มีอะไรหรอก ตั้งแต่กินยาไอ้เนี่ยอากาศิมันไม่มีนิ่วไม่มีอะไรเลย ส่วนมากมีครั้งเดียวปีหนึ่ง ไม่ต้องมีเลยสักครั้งหนึ่ง บางครั้งที่แล้วมีทุน่าในกรกฎา อือหือ อาทิตย์แรกที่แม่ก็อยู่โรงพยาบาล5 ถึงวันที่5 ถึง 8 อืม กรกฎา อือหือ แล้วก็เลยนี่มีนิ้วที่หลังเลย อ๋อ แล้วก็มีที่นี่อยู่3 อาทิตย์เลย อืม แล้วเป็น9 เดือน10 เดือนไม่มีนิ้วเลย แต่เมื่อก่อนไม่มีด้วยไม่ใช่มีนิ้วตลอด อือหือ ถูกไหมล่ะ โอ้ มาเป็นไรอะทุกปีเลยเวลาอยู่เป็นปีหนึ่งติดตัวเลย อืม This is Agent Town to ground control. Intense until the last drop. ไม่ Schwanz, พูดเลย take your time. ฮะ เขาจะเลิกกับแบโล ไหนอ่ะ ไม่ใช่ที่สู้ อยู่ไหนอ่ะ นี่อ่ะ มันก็ไม่รู้เรื่องเลย เราไปเล็กไป ทำไมฟักยังไม่นอนเลยกี่โมงเยอะแล้วนอนนิดเดียวเอง อืม เราลิงก์กด Party and Yoringham. I command you to shut up, lady, because you're getting on my nerves.เหมือนเด็กเขาเลย อะไรอ่ะ เหมือนเด็กเขาเลยจริงๆโอ้โห